izy koa tiantsika hiakatra lavany ahegnitsika exportationtsika. Zegny aloha solution à court terme, tsy à long terme fa à court terme. Ino fomba agnagnantsika azy? Aminah manokana maloha magnano caviar satria 8 kg de vanille gousse mahavita 1 kg de caviar. Yore mandreny izy ok izandry rahalahy ranabavy jiaby ato amreky podcast miaraka amin'ny rahalahy tsy azo fa Sandro karakory anao bro. Ya karakory anao mon frère de Freeman. Fary magnano mbola tsara antsika jiaby zay mpagnaraka tsy tapaka mpitandrigny sady pizza ato amin'ny fandaharagna Rix TV io zay amitafatafa toany amin'ny rahalahy amity androany ty. Zany kaiky anao rahalahy tsy ino kayako anao fa atsika ikorokoragna eto tsy ino randokoragnitsika fa mikasika problème olo lavany. Ya. Zegny. De tsy miderange anao ndraiky sujet zay tsy koragna raha tsy miderange za. Tsy miderange anao. Ok. Alohan'ny zany depitry sujet zay tiako tsendriky anao zay présenter tegna anao azovy anao. Ya. Fiarabagna moa efa natao takigny agnaragna andry nantenana Sandro zavy amin'ny faritry Sava plus précisément Sambava Bemarivo agny zegny ambanivolinay. Zany kapamboly lavanio kofa teraka fa ilavani edy raha hita. Zany kapamboly lavani zegny. Ok mon frère. De direct ampidiriko sujet. Tsy ino zegny le sujet fa resaka fijotsoan'ny prix lavani ty zegny. De za zegny tany anao zegny mon frère hoe ino zegny antony tegna nampijotso prix lavani ty zegny teto avy amizay zegny ino zay réaction nareo zay mpivelogna agnatin'ny lavani io zay nareo marary sa tsy marary? Voalohany teny malo marary zay aminazy. Lavani mijotso zegny marary aminay izy. Fo idiriko atsino kaloha le question anao voalohany hoe ino marigny zegny antony nampijotso lavani. Nampijotso lavani boka nanomboko tapitry fitondragnan'ny radio Narmampianigny tamin'ny 2018 nanomboko te zegny 2019 te ngamba izy eo nanomboko te nijotso fa mbola tsy de nijotso be izy tamin'igny fa nanomboko te zegny izy nijotso ary izy nijotso te igny tsy nijanogny nijotso jusqu'à niany zegny izy nijotso fô de izy nijotso amizay zegny le namparary zay mampikaikaiky olo jiaby aminay agny isanandro lavani encore ma izy ty isanandro zegny mitaregny zegny vahoaka indrindra zegny mpamboly mitaregny mafy aminazy satria zegny nijotso lavani izy volomanay izy amlomanay tegna izy zegny antohan'olo jiaby fiainagna aminay agny. Nefa zegny prix tsisy raha manjary amizao. De izy ty koa zegny misy fotoagna zay olo mivola raha vatomanga andrajoelina prix lavani monopolisendreo jo de jo ty andrajoelina fa tsy amin'ny fitondragna io mamy raha vatomanga fa migadra Maurice agny. Nefa prix lavani mbola mahay mijotso fotsao koa zay fa tsy ro olo volagnina accusé-nareo efa nampijotso prix lavani io koa zegny nampijotso prix lavani fa tsao zay mba olo be nareo mitanànao koa zay tsy mandraindraikitry na misy fitiavantegna entre areo zay mahatonga prix lavani nareo mais tsy manjary fa jusqu'à jour. Direct diriko zegny amina olo be ito. Matoboka misy olo be misy tompon'andraikitry. Le olo be keto zegny le tompon'andraikitry le autorité an-tanàna matoa zegny misy problème iakagny tsy mety voava jusqu'à niany. Le olo be an-tanàna tsy mandray andraikitry tokony andraisana andraikitry zany normal zegny. De fa idirantsika hely misy rappel hely zegny tiako atao. Voalohany zegny lavani anao teny volagna hoe magnino iry andrajoely mamy raha vatomanga fa tsakeny efa prix lavani mijotso. Akeza boka romboka nivolagna fa zegny nagnano raha zegny. Tsara hoentsika zegny lavani io problème n'izy zegny nihiditra nanomboka tamin'ny 2019 volanky. Problème na lavani voalohany fagnanaovagna monopole tamin'ny agrément boka tsy haiko 2019-2020 nisy agrément boka na fanjakana ty vitsy hely zegny olo nahazo nanomboka te zegny nitirahany problème de izy amin'izay zegny tsy nety voavana fanjakana tanteraka satria izy koa fa nisy système agrément mbola tsy voava système agrément nampidirin-jare CNV resaka $4 de CNV io nampidirigny prix de référence voameka na nampikitso lavani zegny aloha voalohany igny zegny efa problème be zegny niteraka firorognana vidina lavani. Faharoka lavani io zegny tsara hoentsika indrindra zegny olo mpisaitra agnatin'ny lavani zegny mila mahay raha ty. Lavani io tsy karaha produit consommé be ohatra karaha vary zegny zay ambolinao misy olo mivanga fogna fa lavani io zegny produit voafetra zegny izy io amin'ny marché mondial akagny. Tonga de idiriko zegny le amizao satria zegny za zegny efa tsy tiditra lavabe am'le talon igny. Tonga de idiriko zegny le problème misy amizao zegny tsy fandraisan'ny fanjakana andraikitry amin'ny raha tokony andraisana andraikitry zegny aloha voalohany. Ino le raha tokony na amin'ny autorité manomboka avy agnan-tanàna jusqu'à ty Antananarivo mbola vilivilarika avake hoe ino zegny raha tokony andraisan'jare andraikitry tsy andraisan'jare andraikitry. Faharoa tegna maventy zegny
tratrana surproduction Madagasikara. Ino moa tratrana surproduction antsika? Voalohany zao i lavany io voafetra zegny produintsika io amin'ny marché mondial, consommation mondiale zegny voafetra. I lavany tamin'ny fotoagna lavabe lafo takegny 2013 jusqu'à 2018 lavany lafo. Nahary zegny olo namboly lavany. Ke olo mbola lavany narobegny nitombo ka zegny quantité ou nitombo produit nefa zegny consommateur zegny le mbola fi-consomena kegny fa consomena lasa misy fiantraikany na zay tsy nampitombosigny zay le fi-consomeny tsy nampitombosigny. Problème baka lavany io misy oligopole zegny karazagna orinasa vitsivitsy mifehy azy izay tsy afaka idiran'olo maro agnatiny akao manomboka amin'ny tsena iraisam-pirenena jusqu'à eto Madagasikara de lasa iferany heringa zegny marché avy ka zegny Madagasikara zegny fermé be zegny amina marché na lavany. Europe ndraiky américain fo ny tegna itavantsika marché na lavany de raha magnanjay de amina côté na produit fontro loatra i amizay zegny ny tegna manderaka atsika amizao zegny de tsy fandraisana fanjakana ndraikitra karaha volaniko take tsy fandraisana fanjakana ndraikitra zegny le tsy mahita zegny izy hoe i raha ty ohatra lavany zegny ny anaro olo nambola azy normalement nefa tokony hitany fanjakana agny zay le raha volagny tokony fa hitana fanjakana fa na enaro olo nambola lavany ity ino zegny mesure iresintsika satria tsy voasambany ihany nge atsika tratrana surproduction efa tsy ndraiky tsy indroa tsy intelo fa nanomboka deuxième république atsika fa matetiky tratrana surproduction io fogna fa jusqu'à niany zegny atsika tratrana zegny mbola tsy mahita solution fogna. Question-naka mon frère amizegny hoe de fanjakana zay tokony mandray ndraikitra volagninao ke nareo zegny en tant que anao zanaka pitsabo ka agnontaniako izy anareo pitsabo zao zegny anareo tsy mety tonga saigny koa hoe fa raha ty faferandro société mpividy raha ty eto zegny le quantité lavany toko vidindro aminay anareo zay tsy mety tonga saigny hoe fa bon zay amin'ny taogno ty zay tsy tsabo raha ty maro exemple zao ty 10 hectares zegny exemple fitsaboana agnatin'ny raha ty na izy koa zegny limité nareo 4 hectares fo comme ça zegny nareo tsy tratrana surproduction amizay tsy miaky izay fanjakana problème n'izy kaboka karaha ty voalohany zegny mpamboly zegny tsy hoe fagnambanimbaniagna za zany ka mpamboly ataontsika hoe za tsy agna 100% fa ankamaroana mpamboly zegny olo tsy de nahita fianaragna azonao de ny problème aminjay lasa hitanao zegny le olo mpamboly tsy nahita fianarana igny ararotin'le olo mahita fianaragna agnatin'le raha de magnamia mal information aminjay izy tsy hain'olo mpamboly agny fo izy satria zegny hitanao za teny volagna hoe misy oligopole zegny karakaraha monopole fo izy ndraiky monopole bakany olo araiky fogna mifehy raha fa oligopole olo vitsivitsy tsy araiky izy fa olo vitsivitsy mifehy sehatra araiky io laby zegny magnamia information diso amina mpamboly satria ino antony heringaho tia anjare mihitsy ny lavany mijotso igona baby exportateur iny mety aminjare izy fitandro amizareo mpamboly mety aminjare fogna natratrana surproduction zegny mpamboly satria tsy raha misy fiantraikana amin'ny orinasanjare zegny tsisy fiantraikana amin'ny asanjare zegny na tsy voavanganjare zegny lavany jiabakagny tsisy fiantraikana aminjare tsara hoentsika somary agnamia chiffre hely zegny za aketo mba ahafanandre mitakatra izy lavidavitra kokoa tsara hoentsika vitsy tegna vitsy zegny orinasa mpagnondragna lavany ary vitsy tegna vitsy koa orinasa mpiconsome lavany io mpagnafatra lavany avy Madagasikara io satria atsika volanko fermé be marché atsika io laby le vitsy volanko za tsy anonkony hoe izovizov fa misy aiky zare za tsy anonkony io laby vitsy io mitana 80% capitaly mihodigna agnatina lavany vola jiaby mihodigna amin'ny lavany zegny igogna aby zegny tompony fahefagna aminazy ka tsy magnaboaka vola zare amin'ny situation misy amizao raha volaniko zegny tsy mipasy lavany tsisy olo mahazo vola ambany vola igny ke i zegny système ataony herika iezanjare mihitsy zegny atongy lavany ijotso izy ka mijotso lasa mividy mora zare agny mivarotro lafo ane zare andafy ro mahazo fo baka zare dikan'izay tsisy fiantraikana amindreo raha io prix lavany mijotso tsisy fiantraikana amindreo tsisy fiantraikana aminjare izy ndraiky misy fiantraikana amin'ny prix raisam-pirenena mijotso prix raisam-pirenena fa mahazo bénéfice be fogna zegny zareo na mijotso akagny satria mividy mora ny imagine ny prix na lavany iny inga 30 000 ariary 40 000 ariary mividy 40 000 ariary izy possible mivarotro 500 000 ariary ane izy andafy possible zegny volanko zegny amizao nefa nety amin'ny lavany lafo takegny possible mivarotro agny amina 4 millions d'ariary izy akagny fo amizao manko mety fa tsy mahazo zegny fa possible 1 million d'ariary 500 000 ariary bénéfice be nefa izy mividy 30 000 ariary ary ny tegna problème système ataony heringa aminjany izy zegny le mahatonga le mpamboly voafitika a Madagasikara ito
igona babe exportateur i sady importateur mbola cultivateur ary problème nirigany mbola mandeha magnano adversaire na mpamboly ka mihitsy ane Rô koa zay fa midikisaka agny zare ya aminay agny misy orinasa maventy mpagnano lavany exportateur izy importateur mody sary manangana coopérative izy ambany volagny hoe coopérative na mpamboly nefa ne igny ane fitika ne ambadiky coopérative fitika ambadiky coopérative ary zare amizao mamboly lavany asambavagny maro orinasa maventy mamboly lavany io nefa ne zegny raha normalement izy koa mandray andraikitra autorité an-tanàna tokony andreny tokony mijanogno amma collecteur exportateur andre fogna fa tsy tokony mbola mandeha magnano adversaire na mpamboly izy koa mamboly lavany zare amin'ny situation misy amina mpamboly karaha amizao azovy ka mangia olo andeha hividy lavany mpamboly aby azovy nefa rô mpamboly lavany zay tsy afaka midikisaka magnano collecteur ndraiky exportateur fa rô olo baka legnany baka amin'ny collecteur ndraiky exportateur fa mandeha midikisaka mandeha magnano cultivateur agny rô ya tanao ka problème amina resaka exportation zegny mila norme be izy sarotro be zegny amin'ny mpamboly hoe tonga de za zao amboly agnano préparateur agnano collecteur agnano exportateur a Madagasikara tsisy lalagna manjara izegny tsisy lalagna manjara iraha zegny fa kosa amina tsena iraisam-pirenena misy norme arahigny donc moa ve mpamboly mahafaka magnariky norme raha agnariky norme iny tsy vita inianianina maray zegny dikan'zegny en tant que zegny zao zegny le problème efa mianjady mbola tsy enikagny loatra zegny tokony idirana mpamboly fa fanjakana zegny magneran-tanana inga na mema amin'ny firenena mandroso misy tany zare mamboly fa tsy zare magnano exportation fa fanjakana zegny mandray andraikitry hoe ino raha tokony andraisagna andraikitry mba tsy hamono ny mpamboly mba tsy hamono ny exportateur tokony magnano arbitre mpagnelagnelagna agnata koa zare mba tsy afatina rino tsy afatina aty fa to zay iska olo zay tokony samby amin'ny fetrany misy izy zegny hoe bon cultivateur zegny mipetraka amin'ny limitinany de exportateur ndraiky collecteur mipetraka amin'ny limitinany zay fa karaha le raha misy zao boka volaninao tsy zegny de question anaka amizay boka zay vika le raha zay fa baranagna boka fa zahoako raha volaninao zay baranagna le raha ke nagnino zegny anareo zegny karaha ataonanao zay zanaka pitsabo anao zanaka mpamboly lavany nagnino zegny avao legnany zanatany ataoko asambava ao zay nagnino zegny anareo zegny mijanogno fahitatsika le raha baranagna volagno teo anareo zay mijanogno en tant que préparateur ndraiky cultivateur nagnino ma anareo koa zegny en tant que raha anareo midétenir raha jiaby amin'ny lavany raha fitsaboagna zo nagnino koa ma anareo zay tsy midriky magnano collecteur ndraiky exportateur fa ambela anareo olo hafa magnano exportation ndraiky collecteur an-draha io amizegny nagnino zay fa anareo tsy midriky isaka tagny isaka anata le raha zegny hitanareo fa compliqué ya antony voalohany zegny karaha ty voalohany zay zanaka mpamboly tsy hoe tsy tia hiditra amin'ny exportateur zay tia hiditra ka satria zay efa empaka zay tia hiditra fa problème tamin'ny fitondragna taloha tegny zay voasakasakana ilany volaniko taminao takeo hoe ny système d'élimination nanomboka tamina agrément zegny nagnanaovanjare azy hitanao nampikaikaiky zay mafana koa fa nijotsy prix na lavany aloha zay mbo agnondragna aminazy ty fa problème nametrana fanjakana lalagna mieliminer zay zegny le raha satria izo moa ambadiky fanjakana matonga hoe apitray raha ty amizay zegny io labitra tsy tafiditra agnaty sehatra ty tsy afagona baby grand fa zare fa ne ambadiky zegny ro fa zay magnodigny système io zare fa magnodigny système io akô manamtamby fanjakana amizay de iezanjare zegny tsy misy libéralisation zegny agnatin'ny lavany nefa zay mangataka ataova libéralisation totale izy samby midemerde amizay ve fa problème iezany herigny azy zegny hoe olombitsy fa zegny fe ilavany afanjare zegny mahazo tombontsoa be agnatiny regny tsy asalona mpamboly zegny zare mody sary miatsara velatsia amina fanjakana fa zare tsy asalona mpamboly zegny fa izy iny en tant que raha ty marché tokony tolotra sitinady mikonte tokony zegny mikonte tokony libérena fanjakana izy libérena tegna libérena fa ny norme fogna apetraka hoe ity ny norme internationale takina internationale samby miezaka magnajay norme igny apetraka ny bureau de norme amina agriculture amin'ny élevage amin'ny agriculture amin'ny environnement amin'ny commerce regny mpagnaramaso zay entegna tsy magnaraka mandeha magnano cultivateur tsy mampagnino izy koa fa libérena fa nareo amizay magnano le tsy mety aminay o zare importateur satria misy monopole tsy manjary koa boka ambadiky zegny ya tsy mety aminay zegny normalement zegny zareo ka amboly fariparatsy ny exportateur
fa tsy importateur zegny tokony le vazaha le étranger agny fogna zay zegny zay gasany tsy possible ken vazaha be agnany importateur akagny loatra agneky zay koa zay ya mety tsy agneky zegny tsy raha mampanino zegny satria tanin-jare agny marigny izy de fagnontaniananaka magnaraka koa mon frère karaha ty matetiky za zay mahita agnatin'ny Facebook ao misy mivolagna nidirandreo baka Antananarivo lavaninay nidirandreo baka Antananarivo aty koa lavaninay le question naka zay karaha ty eto na ino ma rô karaha io ndraiky rô vazaha midriky agnatin'ny setra lavanio zay tsy mamparary anareo raha io fa ino ma antony zegny izy koa zay ino fa zay rô Antananarivo eto midriky agnatin'ny setra lavanio io anareo mivolagna nefa rô lo Antananarivo eto gasy mitovy anareo fa rô karaha ndraiky rô vazaha tsy gasy mitovy anareo na ino rô karaha io zegny tsy miderange anareo zay fidirandreo agnatin'ny kabaron'ny lavaninareo rô vazaha midriky koa tsy miderange anareo fa rô baka Antananarivo eto midriky agnatin'ny zao raha mamparary anareo izy baka ny hitanao izy le volagniko aminao igny atsika gasy baka ny mora manipulegna jery zegny aloha voalohany faharoa zegny a Madagasikara zegny tsisy olo magnano asa normaly de lasa misy information diso fô zegny mipasser amina information tokony atao voalohany lavany ka fa nijotso iny raha nivolagny gona baby tompona ndraikitry voalohany amin'ny raha bika idirany bourgeois aby azonao tonga de ahiliky njare amin'olo Antananarivo zegny problème i fa zare zegny tsy mipetraka amin'ny matompona ndraikitry zare asa azonao le raha tiako ambara zegny aloha voalohany tsara hoentsika ilavany tio ilagna fampiasam-bola maro na mpiakatra vidina lavany ty amiandrany rajora mampiany za tsy amela mamela belatra zegny fô tsy diriko zegny tsy hoeka le rajona mampianigny nanagna politique tsara azavafo mon frère tiako hoe zegny nisy olonaro zegny nisy fampiasam-bolanaro be zegny tagnatin'ny lavany fa tamiandrany mampianina io fa izy ndraiky aloha nisy politique mpanjakana nisy ampahany fa tsy mitana 100% na 80% ataoko hoe 40% fô zegny côté politique côté na fanjakana fa ny tegna nampiakatra vidina lavany tamin'igny fampiasan'olo maro vola tagnatiny nisy olo maro zegny mpandrara vaovao nanambola niditra tagnatin'izy takao de naro zegny concurrent misy mpividy lavanio niakatra vidina lavany c'est normal ane zegny raha normal be zegny fô amizao zegny iezagna hegny zegny olo mampiasa vola agnatin'ny lavanio raha vao vitsy olo mampiasa vola agnatin'ny lavany izy fa baka mahery tiana atao avy nefa vokatra tontaziky zay lasa surproduit io amizay zay solution io amizay zay le stratégie tandreo zay diriko amizay le volagninao hoe bourgeane tsy ratsy fidirana bourgeane agnatina setra lavany anao akeika le amezako exemple anao zao mpivarotra lavany ne problème na lavany tsy hay hoanigny fa tsy maintsy ambidy atsika tsy mahay minagna izy atreto aloha de te koragny anao zao managna lavany anao tsy mamboly vary anao nefa tihinambary anao tsisy vola vidianagna vary misy bourgeane andeha vidy lavany aminao tio vola vidiko lavaninao sakanao prix anao tsy varotro tsy maintsy varotro baka anao tsisy dirany zegny fa ny norme volagno satria misy olo volagna hoe olo aby tsy mahay raha i magnano izy animba izy ny norme apitra na amina lalagna zegny na amina qualité zegny mipasy fô i saby mitady moyen problème baka hitako olo amitsika misisina agny mavozo eto satria olo eto baka inga mahay raha côté marketing zegny zare dangereux be olo Antananarivo ary togno araiky aroa togno fô izy magnano lavany fa tsy ampoizinao za fa managna relation extérieure mavita magnondragna lavany nefa atsika atsika tong akagny tsy mety matafaboeky raha azonao zegny côté marketing zegny atsika taraiky par rapport n'olo eto de miezaka amizay zegny enao baka le toetsigny gasy alongana zay tena alongana amizay ne raha i fa tsisy dira fa ny problème raha ohatra olo Antananarivo miditra amina lavany magnano monopole problème zegny fa zare ka tsy miditra amin'ny monopole fa magnano tsy problème zegny de samby gasara vao meka tsagny de fagnontaniananaka koa mon frère za koa zegny isaka mahita actualité lavany zegny na au niveau des réseaux sociaux na amin'ny resaka hoe journal mandalo karaha igny vaovao toujours hoe sambava fo zay tegna marary am raha nefa Sofia maro antsetra exemple Fort Dauphin sa misy lavany Antanjabo na ino zay anareo fo zay maregny marary agnatin'ny raha io mivolambolagna hoe prix lavanino jotso nino na ino rô olo sasany tsy rô marary fa tsy karaha ataonareo mivolagna mare be mitretre mare be io zegny izy zegny tsy hoe sambava fô marary fô sava amina kapobeny tsara hoentsika normal zegny raha sava agnalanjirofo antsinanana sud-est sy ny tariny regny Fort Dauphin tsy mitaregny satria ino antony tsara hoentsika ny 80% na production na lavany à Madagascar sava mamokatra azy sava 80% na lavany à Madagascar dikan'zegny irezy ao marobe 20% fô ninjare de amin'ny faritra sava aminjao
90% na poniny amin'ny faritry Sava zay 1 million d'habitants mahery miaigna amina lavany jiaby ao ya 90%. Izy koa fa ankoatrany olo miaigna amina lavany io soit izy miasa amin'ny orinasa ary na orinasa iasany mety orinasa mpagnano lavany ka soit izy mpiasa am-panjakana tsy maintsy mihodigna amin'io hafa ya fô iaignana économie na faritry Sava zegny mampiaigna économie na faritry Sava zegny lavany fô agnalan-jireo fô ne efa amin'ny agnarany jireo fa girofle ka zegny raha ohatra zegny zay faritry Sava zegny marary efa urgent efa tegna urgent efa mila fitsaboagna tsy sandrasandraso fa olo faritry diana zegny na marary mety mbola mangandô zegny le raha aminjare de mbola vitana paracetamol fa ninay zegny fa tsy vitana paracetamol koa fa lavany voakitika anao tsy vitana paracetamol dika zegny marary amin'olo agny satria 90% na poniny 1 million mahery miaigna agnatina lavany zegny mampiaigna azy na tsy mamboly lavany izy fa izy minavarotra bazary koa tsisy lavany mandeha tsy mandeha varotranazy bazary maromaro ankoragnantsika teo mon frère mikasiky problème fo raha jiaby ankoragnantsika teo problème fo de za amizay zegny tany anao zegny par rapport amin'ny koragna nataontsika jiaby teo zegny ino zegny solution hitanao surtout zegny amin'ny anaro marary zegny anaro mpitsabo lavany tegna marary agnatin'le raha zegny ino zegny solution mba afaka proposenao zegny hoe mba isiany stabilité zegny en faritry Sava io zegny amin'ny setra lavany ity zegny par rapport amin'ny raha jiaby nikoragnantsika teo ya solution maro tegna maro solution fô ataontsika amina vangombangony fô zegny izy niany izy mo lavany zegny koa fa marary Sava koa marary agnatin'zegny koa Madagasikara satria mianto 20% na PIB na Madagasikara koa ne vidina lavany satria mampiditry vola vahiny be indrindra Madagasikara izy faharoa ankoatrany premier zay ohatra ny resaka minier io fa deuxième fa lavany dika zegny raha vao marary lavany mbola marary koa Madagasikara tia koragna zegny ilagna solution be le raha solution voalohany zegny fandraisany fanjakana ndraikitry direct karaha taloha lavany ne taloha tamin'ny première république deuxième république fanjakana tegna nandray andraikitry taminazy fa taty afara zegny izy lasa fanjakana ndraiky zegny nandeha nitady intérêt agnatiny zegny ny tegna problème le mpitondra fanjakana mipretsy kombakomba amin'olo mihina ankinagna ny mamina agnatina koa lasa mamono vahoaka aminazy solution voalohany fandraisana fanjakana ndraikitry direct zegny amina lavany hoe raha vao misy zegny karakey atsika ho zatratrana surproduction ino moa matonga atsika tratrana surproduction production mondiale 3000 tonnes izy zegny tsy haina iraisam-pirenena hitambarana firenena jiaby mamokatra lavany nefa lavany vokaritsika 2024 raha tsika fanagnaondragna lavany io 4500 tonnes production tsika amizao efa 6000 tonnes miaraka stock efa midépasse production mondiale dika zegny mila mandray andraikitry mivantagna zegny fanjakana voalohany karaha ty mety nataonjareo hoe mividy lavany fanjakana fa tsy ampy igny tegna tsara miditra amina transformation atsika normalement tokony mbo fa miditra amin'ny transformation efa plus de 70 ans nagnanaovana Madagasikara lavany rango tamina fahavaza efa nagnano lavany edy atsika iskiniana atsika tsisy transformation na lavany tsisy produit fini atsika tsisy produit fini zegny aloha voalohany fa ny solution à court terme fagnenana exportation izy koa tiantsika hiakitry lavany ahegnintsika exportation tsika zo zegny aloha solution à court terme tsy à long terme fa à court terme ino fomba agnagnantsika azy amina manokana maloha magnano caviar satria 8 kg de vanille gousse mavita 1 kg de caviar dika zegny 6000 tonnes divisé par 8 mahita firy zegny anao ko magnano miegny zegny raha vao miegny exportation tsika mijaly zegny olo aby mitady lavany tsy maintsy mampakatra prix igny zegny solution à court terme de karaha magnano tamin'ny andra za fa libera ohatra hoe magnory lavany fo aminama igny somary magnory vola fa mba hitadiavagna moyen zegny fa tegna tsara zegny transformation igny zegny solution à long terme fitadiavagna farany fitadiavagna tsena vaovao lavany io atsika monopoliser ny européen ndraiky américain aminazy ieringa fogna mifetsena atsika agnatin'ny lavany io lasa zay tianjare agnanovagna atsika fô zegny amin'ny raha lavany io zegny tiantsika anaty tiantsika atreto atsika tsy maintsy magnano exportation satria inantony tsy haintsika mihinagna izy donc zegny tsy maintsy amin'ny exportation fogna maloha itadiavantsika solution mila mizaha tsena vaovao atsika France nenga magnondragna magnafatra lavany à Madagascar 1500 tonnes par an minimum imaginez nefa Chine 5 tonnes Chine nefa firenena manambola plus que Madagascar magnino mafanjakana tsy mandeha mitady tsena Chine ny tia lavany
magnino fanjakana tsy mitady tsena Chine. Japon tia lavany 24 tonnes par an fo ane ondragna antsika Japon. Magnino antsika tsy mitady tsena Japon. Corée mila lavany. Magnino antsika tsy mitady tsena Corée, Inde, zegny zao tsena mbola libre amina tsena lavany. Fa tsy reto européen mba amiantsika adversaire ka zare. Raha vao amezantsika adversaire ane zare possible mampakatra prix fa zare monopole atsika ie. De côté na transformation zegny mila tsindriagna mafy zegny igny. Mila mitady moyen fanjakana satria exemple fogna tsy Madagascar izy araiky boka victime na fagnondramagna produit karaha atsika i. Nigeria zao ndraiky Côte d'Ivoire, Ghana ny tambatra zareo aloha ajanogna eky fagnondramagna cacao. Les produits locaux zay volagninao eto. Les produits bruts fa empaka atsika iangorany olo aby isanteteky amin'ny prix raha ty fa aloha hodignintsika eto amin'ny tanàna ya zegny zao raha nataonjareo manomboka 2027 tokony mbo magnano kany atsika e. Amin'ny côté na atsika raha vao atsika ne tsara hoentsika mianto 80% na production mondiale. 80% na production mondiale Madagascar. Ko goezitsika io ro sahirigna. Zegny atsika koa migwekizy sahirigna zare. Andahaiza marigny zy misy adversaire. Fa adversaire antsika mbola tsy malavoa atsika hatreto. Ary na après 5 ans mbola sarotra aminjare andeha alavoa atsika. Politique fo mahatonga raha io karaha politique. Serie. Ya. Dikan'zegny zegny fanjakana mila mandeha direct direct. Diriko amizay zegny amina côté na mpamboly. Mpamboly fanjakana tokony fagnana resaka coopérative ataony gognabampandrara exportateur importateur. Mila vérifier fanjakana tsara hoe anao ka fa exportateur mijanao na ma exportateur anao. Anao ka mpamboly amizay zegny mila iezana fanjakana zegny miaro zare amina côté na qualité. Ohatra zao tamin'ny première république, deuxième république nisy formation mihitsy na miagna mpamboly mba ahafany hoe satria boka matonga gognaby magnano coopérative mila lavany bio zay mba ahafany mpamboly tana bio fanjakana tokony magnamia information magnamia formation mpamboly zare amina côté na raha jiaby. Amin'igny côté na taratasy koa libéré atsika le zanaka malagasy mihitsy agnaty setra indrindra le mpagnano lavany ameza libéralisation i lavany i tsy problème na fidiran'olo vaovao agnatiny ao ny problème fa norme apetra lalagna mametraka norme normaly amiraha fa aza mametraka lalagna diso mangeja loatra diso mamotiky loatra problème na lalagna na lavany amizao ne mon frère magnageja loatra e. Zegny problème na lalagna na lavany. Anao magnondragna lavany na lavany hely 3 kilo tsy maintsy rapatriement de devise. Igny zao fa problème be amizao atsika fa tratrana galère na lavany. Misy olo ty vidy lavany amitsika anao andefy raha i andafy mbola tratrana problème na devise ndraiky taratasy isan-karazany. Ankamoray faran'izay tsotra i exportation i. Ankalala zay olo agnano mahita marché ameza izy. Fa norme pitra mba atonga atsika tsy ho voabaraka. Norme tiako apetraka aketo zegny norme de qualité. Norme de qualité zegny mba atsika tsy ho voabaraka amintsena iraisam-pirenena. Fa kosa zay olo mahita marché ameza malalaky izy. Exemple farana amezako anao amina resaka rapatriement de devise. I agrément tokony zare 3 catégories. Voalohany tokony misy autorisation spéciale karaha tamiandra era jona mampiany. Faharoa tokony misy agrément artisanal, tokony misy agrément industriel. Agrément artisanal tsy tokony takiagna rapatriement 100%. Tokony feragna ohatra hoe par exemple 2 tonnes. Industriel tokony plus de 2 tonnes zegny igny tsy maintsy magnano rapatriement de devise. Ano akeny nga misy olo avandafy tsy andeha vidy lavany zegny diana Madagascar fô andeha vidy vato ohatra nagnano devise izy natakalo ny vola gasy le volanazy igny tonga Madagascar izy ohatra 2 semaines fa direnazy tapitra 2 semaines tsy lany volanazy zao ividy lavany za andeha mbidika Madagascar andeha mbidika amin'ny tany misy za agny izy misy vola izy vola iny efa vola gasy izy amizay mandeha aminao hoe za ividy lavany karakareta raha tasy jiaby magnondragna izy akagny fa vidiko lavaninao de agny za mandre azy amin'ny andafaka igny ino amizay volagna fanjakana tsy maintsy magnano rapatriement anao. Nefa io olo tsy managna devise izy ka fa rapatriement za tsy vidy volagniny tokony misy mesure raisiny fanjakana amin'ny côté zegny libéré atsika zao en cas d'urgence libéré maximum lavany io mila lafo eka zegny atsika mitady solution hafa amina zegny zegny zao tokony ataona fanjakana aminazy.
rahalay Sandro isarako anao nitafatafata aminakahy teto nagneky ny inviteko teto zegny nikorkoragna antsika mikasiky problème lavany satria anareo zegny en tant que zanaka mpitsabo zegny anareo marary volagninareo de nareo mizazeo koa zegny anjaranareo magnamia suggestion nareo commentaire par rapport amin'ny koragna nataon Sandro teto ndraiky question poseko taminany teto donc pisy anareo jiaby. Fary misaotra antsika jiaby zay mitandregny hevitry igny zegny tegna marigny tsy hoe hevitry nalaigny tamiana na sy olon-tegna ny fikambanagna zao na ino fô izy igny zegny hevitry na raiky manokana satria za zegny zanaka mpisetra lavany volaniko takegny marary aminazy zegny le lavany marary ary marary amintsika jiaby mpisetra agnatiny na mpamboly na collecteur na exportateur na cultivateur marary amintsika jiaby zegny le raha za zegny juste hevitry na igny de anjarantsika jiaby koa zegny magname hevitra azy mety tsy parfait igny ary mety maro koa zegny raha tiako koragniny eto fa fotoagna mavoafetra de anjarantsika koa zegny magnamia hoe ino zegny proposition hitanandreo apetra amin'ny commentaire koa hoe ino zegny raha tokony atao ino tiako nahitra agnatiny fô problème ty zegny problème ombonagna atsika jiaby zegny mitady solution tsy ankana fanjakana fô tsika jiaby miara miombogno afantsika zegny mitady solution aminazy. Ok rahalay Sandro merci aminao zegny namary fagnotaniagna jiaby teo fa pisy anareo jiaby.